Kalau bisa diartikan bana itu dengan benar, benar itu gimana? Batu, Mak, batu, Mak. Hah? Bana buliah. Dek lah bansaik na tu nyato kini lah, tarang pajapang. Harus memperbaiki diri kalau anak kita sudah bergelar datuak. Diperbaiki semua. Nah, itu satu. Yang kedua, bananya, bah. Kalau bisa diartikan bana itu dengan benar, benar itu gimana? Yang sesuai dengan agama. Bukan benar menurut kesepakatan kamuflase hari ini. Nah, sebab adat itu basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Di bawahnya, sarak mangato, adat mamakai. Contoh, di tahun 63, kita pulang dari ladang dengan kakek, dapat apa ni, sabik. Sabik. Untuk memotong rumput, dapat sabik. Diambil, diminta oleh kakek, ditaruh di batang pinang. Kok ke sana ditaruh, Kek? Eh, nan punyo awak nan ka dibawa pulang, nak. Kok ndak punyo awak tu? Begitu dalamnyo pemahaman keagamaannya, nan punyo awak dibawa pulang. Dari sifat yang empat yang berbunyi amanah tadi. Iya. Ya, yang mana? Baa kok sinan latakan? Kalau ado urang nan tahu, nampak di urang lain, di jalan urang nan lain, "Oh, eko sabik Tan Mudo tingga siko." Beko nyo carito di lapau, "Tan Mudo, ado batang pinang di biliak kelok tu, kan ado anu sinan, sabik nampak sinan." "Olah iyo, ambo tingga lah 3 hari mah." Baru baliaknyo ka tampek nan sabananyo. Jadi itu, anu, salah satu sikap-sikap amak mamakai dalam kaum, adiak amak panungkek. Asah di kampuang, masih baang tu mangecek inyo. Awak ndak buliah pakai sarawa lepis deh. Awak ndak buliah pakai baju kaos oblong. Apo lai nan mamerek pungguang. Kalau ka pakai kaos, nan pakai kerah ya. Lepis ndak buliah. Apo lai sarawa gunuang. Indak buliah pakai sandal Japang di kampuang. Walaupun ka masjid. Bisa? Ah, batu, bisa. Mak, batu, Mak. Hah? Bana buliah. Dek lah bansaik na tu nyato kini lah, tarang pajapang. Ndak, ndak, tipis lagi. Ndak, yo, tipis.